bang ci ding a hih Lian Tawng Alsem in a la request khong ciang honsak deuh khong a ci nuam khong om kha ding e maw. Amah pen ko sum ka don sial a kal sim hong kihel ding ahi ciang usa pe e. Tua dan mah e. Zomi Zogam a it zaw deuh te bek ki usa pe, ki it zaw deuh hi pah lele tua dan hi ziau maw. Tua dan no zong sum khong khia ziahziah lo te no na min teu zong kithei ding zong ong ki usa pe zaw deuh ding ci dan hi. Ka lai, ka lai, ka lai sai, Niang Sen Zomi ong kah zo ei leh, lungdam hang e. Lungdam hang e, lungdam hang e. Lai ngah ta maw Niang Sen? Lai ngah na om. Tuang pai. Aw, aw, aw. Lungdam lua hang ei leh. Tua leh nang ong kah na i ca ko teng bang na lawp lua kei pau ngei. Na gen ding a om pah dia. Ready pah dia. Ko teng tawh kimuh ding lawm mahmah ang tai tantan hi ngei. Lungdam lua e, lungdam lua e. Nung sung teng pen no lamah bang buaina om ia? Tua Jiribam lamah buaina ci una tua hang tawh i tu dong mah hi. Phone pana zong internet kizang thei lo mah. Oh. Pana zong internet kizang thei lo. Wifi neite zong a va siau kikte bek kingai in. Ko la wifi na nei nai lo ina. Ya mi kiangah pai e maw. Wifi neite kiangah va pai ung. Cih dan. Oh, oh, oh. Tua le maw, nunga e, i maw tawh ngah khit zawh bang nang Zoom ong tu zo lo pian na i cia maw. Internet line kisia teng tawh maw. Mawtaw a ngah ciangin ah khansa chet gen dih ni i sola dong nuam lua kisa. Mawtaw ong ciah lian ciangin ah mate. Mawtaw a muh ciangin ah khangnote i banga amau i expression ci ding maw, amau i reaction ci ding maw, tua pen koi dan ia a lung uh a dam lua hia bang ci uh a? Lungdam lua ina, khat khit khat ina ong hopih. Nupite mah ina, nupite i panna tawh maw, ong pia khia mimal tungah zong lungdam cih ong gen det uh hi ina, kei pen ko hun kibang lo hiam, zan haka ka pai uh leh, ka innkuan uh a cinna, naupangte gel cinna, ka pasal ong cinna, ka pasal bang thawlpi ni li sung khawng kikhai ina. Tua khit ciang kei cinna, ka khat sung ka aw suak lo maw. Buh khuh kei cianga cun zong siang nai mel lo in tua teng tawh kuamah tawh zong kiho vet lo. A kala sim hi ci kiom ci vena. Nak nuam mahmah uh a, neu pen pan a lian pen dong ho kha khempeuh a kinuam mahmah hi cih tua maw. A mun bel kitun zo nai lo i deih dana a nung pen a nung le a tunga nidanga, no na theih ding uh a i hai mualmual tawh ran a watchian maw. A watchian kibawl ding a nunga bang khente bawl tu laitak a kibawl san laitak. Hina tawh hitak ciangina ei a pen license tawh a mankan, Pu Moses Pau kawmpak le a mankan a kilei hina a license a laibu kingah ta number plate pia ong tung nai lo tua ngak kawm le maw vai tuamtuam tawh. Laitak pen mawtaw innpi kitun zo nai lo ina kibawl san laitak hi cih a bawlte zong tha ngah mahmah in a bawl nading mei lem lo aih cianga khatvei ni bang ka pasalte zan hanga khua ka mei set uh a kile a va pua hina cun bel lem mahmah ta maw. Bawl ziahziah tua mei set tawh na buaibuai nawn loh nading uh a tun solar a kidong ziahziah ta hi. A lang bang a kingah dedek hi. Tua na na mai pen ngaih khol lo ia le a ngaihsak thei lai dia themkhat maw? Na khol lo. Mi computer kong tut pak hi na. Oh. Hello. A ngaih hia? Hello. Hello, ong ci lai di themkhat. Hello, hello. Na ngaihsak uh maximum dong na hi o maw, tua le live en ten zong zak nop sa zo in cin maw. Tua le i mawtaw a tuan nop hia bang cian na tuan ciang? A tuan nop mah ei. Ei, i kipah man hiam bel thei lo, mawtaw tampi kituang ngei na nop sa mahmah ung. En. Nuam diak maw? Nuam diak i lungsim kha le, ki-angtang mahmah. Ei pen a pia khia lamah i pan khak loh hang ina a bang ci dia, ei i nupite i pankhopna, nupite hanciamna, mimal kim khat ciat i khuaul malte kigawm khopna i ciangah tua tungtangah zong angtang phadeuh ung ina, ko bang a tutna tuamna saphuk laite bang lakhia ngam nai lo e. Tua ci mah a, innpi a Zomite hi, I US a TV lei le zong a tuamna la khia ngam lo pi, ei dan hi mai lo dia maw taw. A TV bang sia sia den a plastic kila khia nai lo cih te pawl e. I van dawm lua cihna hin maw. Ok, tua le thu mang dongdong ning maw, a en ten zong a zang nopsak theih nangin a mate. Na theih lo kikal in a nong lut ma in a ko, an nek khat mate Christmas an kuang na nek theih nangin a bawngtalpi khat na ngah uh ngei maw? Good news khat in hong dawn ei. Tua hi na, tua banah solar a ding bel tun solar nih ai khawng bel kingah khin ta mate. Thum ai khawng kisam lai in cin. Khat veivei ciang mei om lo ciang a hamsatna themkhat nong gen thei dia? Solar na neih lo ciang mei om lo ci leng tua pen zan khawng ciang koi cia hamsatna khawng na tuak uh a? Mei om loh ciang hamsatna bel tampi tak om, amah cun, gam sung vai a kuamah takin a ngaihsun leng i theih takin a mei om lo cih lian sangin a, a mei tang lo cih lian sangin a, a thupi pen a naupangte i set vanzatte mah, set vanzat tuamtuamte ci ziam hi, telnu cin a galvai tawh kisai set vanzat tuamtuamte kicharging thei lo, tua a kituen thei lo, a kituen thei lo cihte piakana tampi tak maw, tua a cheng, a hun tawh kizui a, thu kizak nading a kizangte hi zong a tua vai lamah pen piakana tampi tak maw, haksatna tampi tak om in a, a dikah a thupi pen a bel tua ding maw, tua lam tawh kisai, tua le mei maw, mei hi i vak mei maw, tua a thupi pen hi na, tun a i hanciam tohna tawh tun nih bang kingah ahih tak ciangin a lungdam mahmah cih tua hi inteh. Mei om loh ciang zan khawng ciang khuamialpi a om kul mate. I phone charging khawng zong kicharge thei lo. Hi leh hi dan a live khawng zong en thei lo de ve mate, mei khawng om kei le maw. Phone khawng kicharge thei kei leh cih dan mate. Mei om loh pen bia Kawlgam pan a khangkhia kuamah peuh in i phutsa hi na mate. Phayao nai mei vak bek tawh ki-om cih dan khawng hi na. Hi live a ngai khat en mate. Tun hong lut thakte hi ta le zong, tua ka project uh pen solar project hi ei maw. Mei nei lo uh ei ca, mei a dinga a dihkah ina ka donsakna uh hi na, nih val kinga khin ta ina, nih le lang khawng kisam lai. Tua ina tha hong sanpihte ta lai un cih zong gen nuam ing mate. Tua le, Niang Sen aw, nang na gen nop deuh khawng om le zong gen suak ziau ve le maw. Ken a question dan hong dong nawn kei ning ina mate. He, he. Lungdam koh nop khawng ahi zong mate, hi hong kihel a kuamah peuh tungah. Lungdam mahmah. Tuni ciang Zomi Women Power kalsuanna kha guk sung hong lut ta maw, tua sungah kipat cil a kipanin tuni tan te khat a kipanin a, ko lam bang hi leh India 200 a kipanin a, a tu sawm a sim. Tua khit tak ciangin a, US pan ahi leh pek khat, pek nih, pek nga panin a, a tam pen dong a hong piakhia gam tuamtuam panin a, a kihel khua-ul, na khua-ul luangte uh tungtawn a na ngah uh sum le pai hong piakhia mimal tungah, kei mimal ahi zongin a, kipawlna aitang ahi zongin a, lungdam hong ko ing. Ina, Zomite pen i kihansansan, i kiphunphunsan kawmkal ah Zomi minam le gam a it pen kitam mahmah ina, tua tungtawn ina i pankhiatnate kimu ziahziah a, tua khit tua banah, tua bek tham lo ina, nupite muang taka nong bangci dia nong piakkhiat ngamna tungtawn un zong ko nupite lungdam mahmah ung cih kei mimal le kipawlna aitang min tawh hong gen nuam ing. Note in hong muang lo ina hong pia kei leu cin, ko Zomi Women Power te pen bangmah a nei lua cih zong om lo, a pil lo veva cih zong tam khol lo ina, sem nuam ta le ung, hong muang lo ina hong pia kei leu cin ko bangmah sem thei lo ding ka hih manun, gam le minam, Zogam galkapte na it manun a na piakkhiat sum le pai tungtawn un a ko nupite hi san ciang a kalsuan tona a sem zo hi ung cih hong en mimal khat kimciat le hong piakhia, tu ciang dong hong piakhia khin mimal khat kimciat, hong piakhia lai ding mimal khat kimciat tungah lungdam hong ko ung. Tua khit banah ka gengen zah, ka gengen sa mah bangun a zah 10000, aina, a zah 10000 thupha Pasian in a na innkuan sungah hong pia ngiat ta hen la, minam gam itna thupha, minam le gam tungtawn pana Pasian in a luansak thuphate na tu na ta khang uah hong tung ngiat ta hen cih kote i thungetna hi cih tua hong gen nuam ing. In, piakkhiatna i cih pen a baih hi lo ina, a kuamah tek ina innkuan kinei tek, Ko nupite bang pasal kinei, ta kinei, teek kinei, malam, nualam kinei, malam kinei, pasalte mah zong tua bangmah hi na, zi le ta kinei, sung le pu kinei, nu le pa kinei, vei mahmah in ah, piakhia nuam mahmah kei leng, hih ka piak tang, hua tengah ka sanggam cimawh khat ahi zongin, ka tate i hedap man ding, noh lei nading ahi zongin ci in ah, pia nuam kei ta ngial leu cin zong, ko bantang kai-ah kong cih theih uh hi lo in ah, hih bang veina le piakkhiat nopna lungsim a nei mimal kim tungah zong lungdam mahmah ung cih tua hong gen ung. Tua khit ciangin ah, tu-in ah i sepkhiatnate a kimawk khia zihziah hi in ah, tua solar pen hong piakkhiatpih mengmeng un la, tua khit ciangin ah hih sangah a lianzaw project zong, Zogam galkapte le Zogam Zomi i phattuam nadingin ah tampi tak kigel lai in ah, project pen sep tohtoh ding tampi tak om lai hi cih i mapan nasa le i mapan lai dingte tungtawn ah tha hong pia un la, ko zong tha hong pia ung in, tha kipia tuah in ah pangkhawm in ah semkhawm to den ding hi hang cih tua hong gen nuam ung. Zomi nasep i cih, minam nasep, gam nasep i cih pen gam hoih in hoih ta kei leh i khawl thei hi lo a, leitung a bei masiah nang Zomi na om lai siah maw, na nuntakna a bei masiah pen hih Zomi, Zogam a dinga panna, malakna cih pen i neih toh det ding thu hi a, Pasian in hong piak gam le lei i humbit ding le ei bang khem ding zong pen ei i mimal khat tek i vaipuak hi cih maw, tua lungdam ko kawm in ah hanthawn nuam ing. Tua ciang hong hi hen la, mailam tua kipanin ah mailam hun ah hong pang lai dingte le hong pang khinsate tungah nakpi takin lungdam mahmah ung cih tua hong gen nuam ing ei le, lungdam ei le. Lungdam luai, lungdam luai, na mel i hong muh ciang zong i tha dim tuam ei mate. Nungkal khawng hang kihel zo lo na hih ciangah aw, bangci hiam, internet hoih lo hiam, bangci hiam ci khawng i lungnuam lo e maw. Tukal kimu thei kik i teh, Topa thupha mate. Tua kikal in ah sum zong lut behbeh in ah, naulak lianpi a pen 100 maw 200 maw, dena mu vat veng aw. 200. Wow, lungdam luai. Naulak lianpi, ci ei lianpi naulak maw. Dollar 200 tawh kihel ei mate. Tua in ah Christmas thupha dawh siam teng ni e. Ko zong sawtpi live khah zo lo ding, zing ciang zong naute zong sangin om ei cia maw. 100 ci, 100 ci laih kik uh hiah. Naulak lianpi 100 hi ei maw. Tuang 200 a sim khin kai cianga na ut le zong 200 zong kipia thei cih dan veve maw. Tangvalte bang tha hong san vo, ko nupi teng hiah hong awng kei, hong gen kei buang mate, no tangvalten tha nakpi takin hong san lai vo. Tuni dollar 2000 val bel a kingah khin hi ta ei mate. Tua hi na hih project pen man mengmeng le pen ko next project ding pen hong ngak dimdem lai. Na pen na hoih pen sem toto ding. Ka gensa dan a tu kha December kha mate. Tulaitak i lungngaih ding hih tuni live a ente themkhat kong gen nop ah. Tu kum sung na sep na bawl na teng, no le no samibuai na kisit kik vo. Na hoih tam na sem zaw hiam? Na hoih lo tam na sem zaw hiam? Mate, no le no samibuai na kisit kik leute. Kei bang tu kum sung kei le kei exam ka kisit kik ciang na hoih mate. Ka mipih ka sapihte a ding hih Zomi Women Power pana zong na sia takin ah kihel thei kai ciang kei bang ka lungkim mahmah e. Tua in ah mai kum ah hih sanga a hoih zaw ding bang teng sem toto lai ding ka hiam cih pen tun kei le kei zong ka dream ahi zong om khol khin ta. Tua dan mah hih live enten zong tu kum sung na hoih ka sep tam nai kei ve aw na cih leh tuni hih live pen na hoih na sep nading live hi ei maw. Zogam Zomite a ding, Zogam tangvalte a ding mei a pia ding, mei a pia zo ding nu, mei a pia zo ding pa hi ci. Na hoih na sep a tam nai kei leh tuni in ah na sem vo cih zong pia nuam, hanthawn nuam ing ei maw. Hiah khat in 50 ci leuleu ei mate, a min pen bang ai tam. Aw, Lulun nu maw. Lulun nu in zong dollar 50 ci ei. Nakpi takin a lungdam hang ei maw, dollar 50, Lulun nu lungdam mahmah hang ei. Tua hi na tun samibuai na kisit vo aw, na hoih bang tengah na kihel a, Zogam a ding, Zomi a ding ahi zong, pawlpi a ding ahi zong, personal a mi na huhna bangzah vei huh khin. Ahih kei leh mi bangzah khasiasak. Online pana mi bangzah ko khin tu kum sung maw. Na kisit tel vo. Mate, tua hi leh mai kum a ding na hoih sem ding pen lawp tektek ding hi uh ci, na hoih tampipi na sep uh leh maw. Tua hi na, na vek un ah ung challenge nuam ing ei. Christmas hun ah na hoih sem ni, itna khah khia ni. Thupha kong, thupha khaici-te tuh ni mate, i vekin a maw. Lulu, na ngen na gen nop om lai a. Malaysia pan zong a na pek pah zong na om maw, lungdam mahmah hi cih maw. Hong gen nuam ung ei. I cih danin ko teng thum bang Niangsen zong hong senpi lo e, amau lamah wifi hong kingah lo ei ciangah ka kiho sunsun uh ciangah ka aw uh pen nong zak dan uh hi ziau maw, mate. Ka vek vua kisun mahmah, ka vek vua. Masui ta le, kei ta le, Niangsen hi ta le. Hih bang pipi mah tawh hong ding hi ung, hong pau hi ung, no zong mate thangsan un. I minam i it man hi, i thuphate simsim leng, aw hut kawm mahmah a zong Pasian in hu hong diksak zo, hong pau khiasak zo mate. Ina, i pan theihna tekah i minam a ding pang ding, kha gal do ten kha na, kha gal do ding hanga hong kithutuaksak thei lo a, i sungah Satan nasepna a lian khia mahmah. Zomite sungah hong kikha ahih manin tua Satan zetna, Satan nasepna pen thungetna pang theiten hong panpih unla, makai nasemte zong cidamna, ludamna a neih theih nading a gama om hitate hita leh, hitaka nasemte hita leh maw. Tua mahmah zong thungetna zong phawk un cih mate, i cih mah bangin a Christmas sung ahih ciangin a Christmas la hoih mahmah khat ngai ni inla, tua kawmin ah na lungsim vuah, na lungdam na zahzah uh mate, gam a ding na mapan nop na zahzah uh hong gen suk. India pan khat om ve aw, hia. India pan Bung Hau Mang 1000. Aw. India sum 1000 maw? 1000. 1000, 1000. Aw, lungdam luai, India pan zong. Na contact pa aw. Aw. India pan ang lut cilna hi maw, nung live te ahi leh tam peuhmah India pan zong maw, thang san lai vo, leitung bup mun tuamtuam pan. Macau lam khawng pan ahi zong, Macau lam pan zong nuampi zong kipia thei in cin hia, i Suasuan zong kipia thei maw. Suasuan, amah zong Macau lam pan hi in cin, tua khit teh Australia lam panin zong Pu David Khup Son in hong huh den maw tu ciang. Hong en khaten Pu David Khup Son kiang mah ah na na piaksak tangtang un. Tua khit ciang ko pen ka nasep uh pen a sempi thei penpen a sem nop cih taka nuam mate. Ka van lei teng uh hong tung tai, sum pia ta ni ei cih ciangah Malaysia ni nuamin a sa in teng bawl sitset hong khak. Tua khit ciangin ah Australia pan a kikhak ziazia, kikhak ziazia mate, thakhat a lom tun ziau. Tua hi ciangah Malaysia na piak uh hangin a tung lo dingin na sa kei un, nak tun mahmah hi maw, Sen gam pan hi ta leh, Australia pan hi leh, i vek a Singapore pan zong mate nong piak zahzah uh Kawlgam ah na tung hi mate, ina bangmah a lomthaw bangmah om het lo hi, na ciamteh sitset hi ung ci maw. Tua ka ciapteh khak kei uh leh zong ko mimal hamphatna na zang het lo hi ung maw. A zenzen in ah, na min khawng kong pulak het khak uh om leh zong na maisak un, a hiang ko personal mimal khat i hamphatna dingah hih sumte sang het lo hi ung ci maw. Hong gen phapha nuam ung in ah, Christmas la hoih mah. Khat in Pa Suaipute innkuan in dollar 20 ci. Wow, Suaipute, lungdam lua. Suaipute innkuan in dollar 20 ci mah. Sum ngah bel hong sim samsam phot ding nung. La pai mai na. Ngah teng ngat ziazia bo. Tua i ngah teng zong tam ta e, tawm khat sim saisai le hang zong ei ve la pai ma. Oh, tua khit ciangin a star 1000, 1000 val teng sim ding i ci i mangngilh mai na. Ni Cin nang na en thei a, star 1000 val teng na sim thei dia. Nang kiang pa kidawk hia na en thei a? Na Pa Mung in 1000 hong pia ven maw, den mahmah in. Ok, tuni 1000 val a pia teng ken hong sim ning maw. Kimboi Pasian tanu in 10000 pia maw. Ginpi Gualnam in 1200 pia maw. YP in zong 1200 pia, Khuppi in 1019 pia, Paupi Gualnam in 1000, Pa Mung in 1000. Ina a dang teng 500, 200, 50 cihte khawng hong sim nawn kei ngei maw. 1000 val pia teng sim ding cihte, tua teng zong sum vive mah ahih teh mate. Tua teng hong simsak ung ei. Hong at ziahziah lai un la, tua kikal in a Christmas la ngaih mahmah ngai phot ni mate. Tua khit ciangin a khatvei hong dong lai ning, tua khit ciangin a ko ka hun uh a man di ta hi maw. Tua Christmas la na ngaih kikal in na lungsim kongkhakte uh na hong vo. Tua na uh song chance thupha kongpi kikhak di ta, a kikhak ma in a lut samsam vo. Hong at samsam vo cih khat maw. Lungdam ei, tu laitakin ah, tua la pen JS Khai hong nget hi-in ah 50 hong behlap lailai maw. Tua hi ciangin JS Khai bangin ah Australia dollar 150 tuni takin hong piakhia hi. Huaite a piakhia nai lo mi honpi khat in hong en mete i cih mah bangin i Zogam Zomi ka it ka it ci-in ah i sum pek khat bek tawh i piak nop kei leh maw, kingaihsut huai hi. Huaite hong piakhia un. Tua khit teh Malaysia panin ah Joseph Mung Dei in ah a lem 100 hong pia, tua kikal in ah, tua khit teh Sian Neng SP in ah Zogam tunnu thupha ngah nuam i ngei kei zong ci-in ah dollar 100 tak hong pia leuleu ahih manin ah nakpi takin lungdam hang ei. It i cihna ah mete pawlkhatte kampi bek in ah Zomi Zogam it lua ing a hiang pek khat tawh zong pa nuam vet keng a ci velval zong ki-om mete, tua bang hi het lo ding hi hang. Pasian in zong hong it manin a tapa hong piakkhiat mah bangin ah ei zong i neih val lam val hi tuan kei, i minamte i it manin ah i neihsa i lamsate piakkhiatna tawh mapang ding hi hang. Zing ciangin a si dingin kituat leteh na nungah mi in na tangthu bang danin hong sut ding hiam? Hihte ngaihsun leteh Pasian hong piapa Pasian hi lala mete. Ama minthan nading le na gam na lei a ding na zat pen ama a dinga a zang tawh a kibang hi ci ei maw. Pawlkhatte na biakinn sungah sawma khat piak le pastor te piak bek pen Pasian a dinga a piak kisa hi a. Ahi a, i tate i pau siamsak ni. Ka hi ciat ciangin ah a tamzaw in ah Zomi deih loten a innkuan sung vuah Zopau khawng na thupisak nawn khol lo mate. Zomi hihna zong a tate tungah na gen nawn lo ahih ciangin ah amau innkuan ah Zomite thupha a beibei a beibei hi ta. Ahi hangin ah nang le ken ah Zomi hi na cih leh na tate Zopau na hilh in. Nu le pa Zomi hi sitset, Zopau theih lo mi tampi tak om mate, a diakdiak in Kawlgam sungah Kawlte lakah a om khate le gamdang a omte, i tate i pau i theihsak kul hi mate, i theihsak lo a phamawh hi. Tua khit teh khat, hih pen gen zel, gen ding ka cih mangngilh zel ka hih manin tuni hong gen vet ning. Ei mi numeite a bangci hiam thei lo, minam dangte tawh i kiten ciang i tate i pau hilh nuam lo mate. Na tate kuakua tawh na kiteng zongin ah, na tate na pau na hilh hamtang in, na taten a pa pau thei in nang pau hong thei le zong hoih zaw kan hi. A pute tawh kiho in ah nang pau na a theih loh ciangin ah, mah hih na tanu na tapa pen maizum huai mahmah hi mate. Tua sangin a maizum huai zaw penpen pen bang hiam cih leh Zomi hi gegu in ah Zopau pau thei lo cih pen zong nak maizum huai lua mahmah ahih manin ah, tuni in ah Zomi nu le pate i tate peuhmah ei pau hilh hamtang ding hi hang ei, siamsak hamtang ding hi hang ei. Ko bang ka innkuan sung vuah ka tate ei pau a pau tangtang ding vua, ka hanthawn vua bek tham lo in ah, a lawm a gualte tungah zong Zomite na muh leh Zomi, Zopau a, ei pau a hopih ding. A tel kei uh leh a tel mateng sianpiah ding hi uh teh ci in ah, Zopau ei pau a pau sitset a, a pau siam sitset ding a mate, tawngtawng mai e, innkuan sungah Zopau bek zang ding, ei pau bek zang ding, Mangpau zang thei lo ding ci hi uh. Tua mah bangin ah kua namdangte tawh na kiteng ta zongin ah na tate Zopau hilh in. Na taten pau nam nih nam thum thei leh hoih zaw kankan lai hi, a khuak uh manlang zaw hi. Pawlkhatte in ah tua kei pau ka hilh sese lo hangin ci kha ken, na taten na deihsak na it taktak leh Zomi numei khat na hih leh na tate na hilh nai kei leh tuni a kipanin na hilh in. Zomi i hihna, minam dangte ciang maw, amau ei mi ei tawh hong kiteng in, minam dangte tawh a kiteng ta zong a taten numeite bang a diakdiak a, a tate amau pau theisak. Ei Zomite, ei Zomi numeite pen kipuahpha ni, hih lai mun sanah maw tawh i paute, i ngeinate, a hoihnate puah in zun ni, maizumpih ding hi lo, Pasian hong piak i kampau hi a, Pasian hong piak i ngeinate, i ngeina hoihte, i tusawn khangsawnten a tel dingin ah, i hilh dingin ah, tua hong gen nuam i ngei leh. A kikal sung khawngah piakkhiatna khawng a om leh zong, gen to ning la, a om kei leh zong ko bang, a gim a tawl vive hi pian maw. A gim a tawl vive, bang hiam cih leh cina damkang khawng, buk khuh vei khawng, tetti piak ngiat maw ka aw phan hun zong in ah. Tua dan ahih ciangin ah, aw hi, hiah Khanlun in ah hong gen mate, Khanlun kiangah, kei kiangah 30 hong gen pen in 50 hong khak kik ei maw, ci lungdam lua ei mate. Pasian in ah a henen a tahtah thupha hong pia hen aw. Khanlun kiangah a pia pen cih ding hi lo dia maw, a min, gen nuam lo ahih teh lungdam mahmah ei. A dang a om kha hia? Amah zu bek in zong pia mai thei, pia zo mai thei e, bang hang amah bek thupha ngahsak lai zang ding maw? A Zogam leitang a Zomi pen amah bek a cih lah hi tuan lo ei cianga. Nang le keima pankhopna bangzah takin lian mate. Khat bek ai, khat bek sep ding le khat bek piakkhiat ding hi peuhmah lo a. O ta chet te ta puam pama cih danin mate. I kei sum piakna in ah, okay, khat bek a lei zo phial zongin, sehnel tawmcik khat bek a, sehnel tang khat bek a ka pau en kha zongin cih dan lungtang tawh pau en ding hang a. Tuate hau la leite, tuaten pia la linte cih peuhmah lungsim ngaihsun zo, ngaihsun lo ding. Thupha kihawm dingin tuat vo. Masu bek in ah ngah meimai ding, Zomi khempeuh in ah thupha ngah ding in ah ci ding ah, a yang a kipiak taktak ciang masu bek khawng, a dangte khat khawng bek kipia leh hasa mahmah ding hi ciang a maw. Tua dan lungsimte pai in ah, ka gam ka minam hi, ken ka puah lo ka zun lo in ah vantung mite hong tuak lo ding ahih ciang, tu mahmah in ah ken piakhia ding hing, ko innkuan in tua zah pang ding hi ung, neih val lam val hi lo hi cih in ah nong piakkhiatna sung vuah Pasian in na innkuan sung vuah cidamna, lungnopna, khansauna, leitang thupha hong pia pelmawh ding hi cih hong, tawpna nong vaikhak nuam ing ei. Dena Vung Hau Mangte pen khempeuh hong gen pak le. Oh, gen o, gen o. Kuman ah om hi ung in ah, ai hang ko a ding a sum khakna pen India le mai ciang a India sum ang khak hi ung ci maw. Vung Hau Mangte pen Oman ah om dan hi ei. Oh, Oman ah om maw. Oh. Lungdam ei, tuni kihel khempeuh tua lungdam ei mete. Tawpna thungen ding pe Hau Niang ci zel, Lulun ci zel ina. Note nih a kizo penpen in ong ngen mai vo le tua khit cianga i hun khawlbawl ni mete. Hau Niang ngensak mai ni, amah tuni tam pau kha lo ei te. A thunget lam maw. Thunget lam amah a katsak ni ei maw. Pan theihna tek ci lo dia maw, lungdam ko nei le. Topa aw, lungdam lua ung ei, tuni ka live khatna uh nong ompih a, ka hun uh a pat pan a tawp tan nuamtaka nong zawhpih manin lungdam ung ei, tuni live hong en a thangpiate ahi zongin ah Topa sum le pai tawh hong huh hong panpih thangpiate ahi zongin Topa amaute hun le a sum bei a pai beite uh Topa nangman cidamna thupha, lungnopna thupha, daihna thupha tawh a zah tul sawm thupha tawh nong thuksak kik nading kong ngen uh hi. Tuni a ka live khahna uh ah nangma deih bang tawh kituak lo ka gen ka sak khak uh om leh mawhmaina hong pia inla, Zomi Women Power te Topa thakin thupha hong pia in, mailamah zong Zomite kipumkhat semsem nading le Zomite a dingin ah nu hoih nu manpha le Zomite a ding muantak suantak nu ahi dingin ah Zomi nu khempeuh a thakin thupha hong pia in, ka live khah nading teuh, ka maban ka project teuh ahi zongin Topa nangman hong ompih in, nangma hong kepna le nangma ka kalsuanpihna, nangma hong matutsaknate, na hoihnate Topa a mu toto, na thuphate a sim toto dingin ah Topa thakin thupha hong pia in ci-in, tuni hun nong zawhpihna lungdam ko in Jesu min suangin lungdam ko in thu hong ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam hang ei mete, a tawp dong mah mi 300 bangin hong en kei lai na hih teh nakpi takin a lungdam. A taktak pen tuni special guest khat om in a maw, hong lem lo. Ina next time ciangin ah nungak mel hoih mahmah Zolia khat a ki-invite hi na mate. Zomi a vei mahmah, Zomi it mahmah khat ki-invite in ah mai live ciang muh nop zaw lai ding ei, nupi teng bek hi nawn lo ding cih dan hi maw. Lungdam ei le, na vekpi un a zan pha ngeingai ni maw. Kawlgam lam, Malaysia lam, koikoi teng, hua lampang teng bel na vek un a sun pha ci ni, hih lampang teng zan pha ci ni maw le. Bye bye. Ye, la khat tawh tawpna hong sak lo ding hi a maw. La khat na ngai kawm un ah, tawpna cin hoih mahmah khat he, la hoih mahmah khat suasuan i hong nget la khat tawh maw. A Bi Muan Ngaihte la tawh. Ina tuni kong pulak zawh loh teng uh, mai-ah hong pulak mai nung maw, message khong hong lut om lailai ina, mai-ah cin hi mai, mai kal ah cidam takin kimu kik ni cih maw. Email dawksak nawn dah le mate, la mah paisak ziau le. Lim bang ni pianna khau bang ka sut kik ciang,